Ẹ ya sa ghere ni, a wẹ una yi. Iwẹ ni si ọsẹ bẹkẹ na ba. Wo si ọna sa ghi ghogho, ghi ghogho vbe ya. Mọ e wa wia. Bọzọ hẹnẹ ibiẹ wo. Ah? Ah. Kọye. Tobọ. Uwa wẹ. Ima le evbare. Anya evbare. Ilizẹ. Ukọ ni mẹ. A wẹ na le evbare. Satuamẹ. Mẹ ma ka khama wẹ uyinmwẹ ne u khama ọdafẹn. Ne ọ dẹ stove nuẹn ne u ya le evbare vbe corner. A te ni te gbe te vbe gbọ vbe. Wa wi. Oi. Ẹ wo la ni. Utu ọmwa ko ni wẹ gbe. Keghi tuọ mwẹ vbe owa na, uwọ. Uwọ. Sokpan ọkpa ne ọ te gu uyinmwẹ iran te koko vbe owa. Mẹ ghẹ mẹ te gu agan vbe ọse, ne agan gha mu amwẹ ovbi mẹ. Wa jọ owa. Owa ọdọ na, ẹ gua. Wa rre, wa rrie owa. Wẹ. Ya izẹ wẹ ya khin ne kherhe ne ovbi a gua. Ilakpa, ọmọkhan. A wa fian ọja ra mwẹ. Iye si ẹre na, iye si ẹre, unu na ma o. Mẹ vbe ta uwẹ, ta mẹ nọ wẹ. Iye si ẹre na. Unu na ma o, unu na ma, unu na ma. Ye baba rre, ọ khama, wo wo ye wa rre, baba rre, ọ khama. Ye baba rre, ọ khama, wo wo sa ye wa rre, mama, mẹ nọ wẹ. Erha wa họn pẹpẹpẹ, I wa miẹn wẹ. La wo wo ṣe o. Ẹghẹ Osagbera ne vbe wẹ. Iye la o. Iye ghe na mo ga re la la la. Sarobuẹ iye la, iye la o. Gha khian o. Sister Lare na, mẹ sẹ vberriọ. Ya wa khama baba, ya wa khama baba, ya wa khama baba. Imẹ te gua ga zọ se. A gha la, a gha la ghi gbe vbe zọ, a ghi sẹ adamọ, wẹ ko ma ye fi. Osanobua, rhie ọmọ mwẹ o. Rhie ọmọ mwẹ o. Iye, ọdafẹn mwẹ rre uwa Osanobua o. Iye. U rre nẹ. Ọbokhian. Yo. Wa wi. I le evbare. U le evbare? Iye gho ghe uyinmwẹ. Ma miẹn wẹ tobọ uwẹ ghi vbe le evbare nọ. I? Ne I wa ko rre sin, uyinmwẹ ya o gualọ gualọ rre, ma kọ gberra ghe. Ẹ na wẹ ọkpẹ ne u kpa si ne u le rhie evbare, ne u le evbare khẹ wẹ. Ẹ ya lẹ na. Uyinmwẹ ka vbe khin gbo khian na wẹ, ọ khian kpa wa rọ ma tama wa. Mẹ o. Ma te khin wẹ rẹ. Wẹ ma ghi wa gbọrẹrẹ gualọ. I gualọ na wẹ wa ghe tọ vbe avbe store vbe ọsi eso. Ọ ma, wa ghe ọmọ eke ne ọ rrie. Ẹdẹ ọ ghi sẹ owa ma nọ eke ne ọ yo. Wọn na. Ye vbe vbo ghẹ. Ẹnẹ Osato. Ne ẹvbo ma vbe. Osato ka vbe sẹ vbe ọkpa ne ọ vbe owa na. A do gbe otọ Osato ya kẹlẹ. Ọ vbe emwi ne ọ vbe owa na. Te vbe ọ vbe. Ọghe Osato na do tua gbe. Ẹhẹn. Osato gha rre owa. Wẹ ne I ye tobọ gha le evbare. Wọ deba ẹre. Wọ deba Osato. Ọ ma. Wa tota lele rhie evbare guẹ. Wa rhie mẹ, wa rhie mẹ otiti nọ. Ẹko na ya fẹfẹfẹ, vbene ọ wo khian mwẹ ẹse, wa rhie nọ, ọ mwẹ tie bọlọ ma o. Ẹ ya te ta wẹ na wa ye mwẹ rre na. Rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ. Deri na guẹ na. Ee, wa ko yọ. Wa ko. Wa vbe ya nẹ kherhe, ọ de vbene uwa ta, wa do gbe aro wa. Daddy. Emwi ne ọ rre evba wẹ, wa na erhunmwu. Vbene uwa deba ẹko ya nẹ na, wa vbe a rhie practice. Emwi ne ọ ma nọ na vbe miẹn wẹ, vbene uwa vbe họn Osanobua nẹ na, erha uwa vbe legbe uwa vbe họn Osanobua. Wa rriọ? Very good. Ẹmwata ni. Uwa vbe kha Osanobua. Wẹ wọ one night nọ dee na, ya ye uwa mu egbe khẹ one night nọ dee na. Ma te mu egbe, but I ma ya rhie ima gbe. Imẹ a te zẹ vbe owẹ ne uwẹ tobọ uwẹ do tama erha na. You are right. A die ne ọ ma u mu rre ni, ya tobọ mwẹ do miẹn erha uwa họn. Okay, Daddy. Wa ko yọ. Wẹ sẹ. Ẹhẹn. Wẹ sẹ, sir. Wa na erhunmwu wa o. All right, sir. Wa rrie owa. Yes, sir. Ẹhẹn, Vijay. Gele wa sunu. Uwẹ ghe vbe urhe ne odẹ i rre owa. Yes, sister. Wẹ a wẹ ne imẹ suẹn ta lele emwi ne ọ sunu nian, ne ọ ye ya wẹ mwẹ khu mwẹ ye owa rre. I miẹn rhọkpa tama wẹ. Rhunmwuda emwi rhọkpa ma sunu. I ma rẹn emwi ne I wo okhuo ni, I ma rẹn ne ọ sẹ ne okhuo ni na wa hate mwẹ. I ma rẹn, oh. Ah. Vbene a sunu vbe erha wa wẹ khae. Emwi ne ọ ma gie uwẹ rẹn vbe owa ni, iye ọdafẹn uwẹ, ọ okpia, erha ọdafẹn uwẹ okhuo. Iya. Te ọ na guan vberriọ ni rẹ. Ẹ o, erha wa mwẹ ma sọn. Ne ọ ma na rre owa ne ọ si ẹre vberriọ. Ọ ma ghi ya wa mwẹ try, ẹki ne ọ try ni. Ọ fi lele mwẹ la zan vbe owa. Ovbi ọmọ wẹ, ovbi ọmọ mwẹ, ovbi ọmọ mwẹ, ovbi ọmọ mwẹ, ne u ye uku gbagba, mu je vbe ita, ma rre owa. Sister, ovbi ọmọ mwẹ, ovbi ọkhan ni khin nian. Ọ hẹ sister vbe kini jeje. Ovbi ẹre te ya rọ di jeje, iye ma kue, ọ kue, ọ kue roro nian. Te iye wa wa khuọ ni la owa. Vbene u tae na, iye mẹ i mẹ vbe ẹvbo na. Ikpe eva kpa kẹkan, ọ wa sẹ na wa ya khu uwẹ ye okhuo uwẹ rre ne ẹvbo ma biẹ. Mẹ ma gan vbe uyinmwẹ. Owu iran lọghọ ma na ke dee. Ọkhọ mwẹ ya guẹ. Ah, sister, ẹ o. Ẹ o, ya, a gua, di mẹ vbe ye, mẹ a mudia yi ye. Ija, sister, ẹ o, si a, ija wa mwẹ nọ. Iyo wa khu wẹ vberriọ, u je vbe a gu ija wa mwẹ nọ ija. Wẹ ghe tọ ne ọkhọ mwẹ ni fian wẹ vberriọ. Ẹ do ya gbinna nian ne uwẹ rhie mẹ ye owa. Ziegbe, wẹ na wa mwẹ rre, a wa mwẹ rre owa si ẹ. Between na wa wẹ kevbe kẹ do rọ vbe okeke mwẹ. Last sister, si a e, ah. U je vbe ne ẹmwẹ ọmwa. Vbe ẹvbo na. Sister Ziegbe, gia wa mwẹ rre nẹ. Ah. Mẹ a be wẹ wu vbe yan na, ẹko ni rhie mwẹ, gu mwẹ jo. Iyosamẹdẹ. Iyosamẹdẹ rre evba. Dọmọ o. La ọ la rre. U rre nẹ a? Mo ghe. I ka vbe nọ wẹ, vbe nọ te nọ wẹ. Uyinmwẹ vbe ọ rrie, u ma eke ne ọ rrie. Ne u dọdọ fi na ya guan na na, ọ ma ye vbe sẹ owa. La wo wẹ. Wẹ yayi wẹ, wẹ ma rẹn kpa eke ne uyinmwẹ rrie vbe owa na, te u ma ru tama. La wo wo. Ẹ mu igho ọba mẹ ka vbe gbe uyinmwẹ. Lahọ, imẹ de ima uyinmwẹ vbe ke gba gua viẹ guẹ lẹre. I ma eke ne ọ rrie, I ma eke ne ọ rrie, I ma eke ne ọ la. Uwa. A ke ne ọ rrie o. Okhuo ọba wa kpa owa na rre ne ọ dia dee. A ma miẹn ọe. Mama vbe bọ owẹ ne u khian. Ọ lọghọ, enọwanrẹn gha rre owa, ẹyẹn gha rre okpo, ọ ya rrie ovbevbiẹ, ọ lọghọ. Ọ ma, emwi ne ọ sunu, a deghẹ Osato na rre ban, gie wẹ ne ọ sua wẹ sẹ owa iran. A? Ne ọ ya ghẹ dọ rre odọ. Uwọna. Ọre khama ẹn. Ide o. Uwẹ khian miẹn ne uwẹ gualọ egbe uyinmwẹ. Uwẹ khian miẹn ne uwẹ gualọ egbe uyinmwẹ. Uwẹ ku uyinmwẹ. A miẹn o, uwẹ va lẹ gberra egbe rhunmwuda. Uyinmwẹ. Uyinmwẹ. Uyinmwẹ ọmwa ye ọmwa ma. Uyinmwẹ. Ikpẹdin ugbalaka ọ wa ye na, u kere emwa. Erha ọdafẹn, erha ọdafẹn. Mẹ ma miẹn iran, I ma vbe miẹn arhuẹn ọkpa ne ọ vbe rhie owẹ yan wẹ ne ọ wẹ irẹn de ne do ne ọ vbe sunu. Wa wẹ ghe obọ wẹ ghe owẹ. Wa viọ egbe uẹ. Wa mwẹ ye, u rhie ọdọ rre, u wan mwẹ ọdọ. U khian na i khu lẹgbe yo, lẹgbe rre. A i khu wẹ yo, khu wẹ rre, la do gu iran. Ẹgẹdẹ gbe ye owa mwa, do gu iran. Sara, Zigbe. Zigbe kherhe gie wa vbe rre nẹ ke kpa. Ya gha rhie odẹ te ya vbe gbe khu vbe vbe gbe gie wa vbe rre. Avbe iran ni fi imoto rre na, u ma miẹn emwa gbẹn ebe rrie na wẹ ne ọ rhie ne ọdafẹn. I vbiẹ vbe udọ wọn mwẹ vbe urhie ọdọ rre. I na kpa ya rhie ighi ye ọmọ nẹ, zẹ vbe iye ghi rre agbọn. Ẹ o, wẹ ne u do bu iran. Sara, wo wa Zigbe kherhe, ke wa vbe rre nẹ. Wẹ ne u do bu iran, wẹ ne u do bu iran, kpẹgbẹ wẹ sa miẹn, a do miẹn ikia ne ọ ye wẹ ma, wẹ ne u do bu iran. Ẹmwẹ hẹ igua mwẹ gua o. De ne uwẹ i viẹ yi vbọ? Wa viẹ yi vbọ, I wẹ ne uwẹ ne u do rre emwi ne u bu iran. Do bu iran gu mwẹ dẹgbe do wa wẹ vbe emwa o. Ya ko ede vbe akhuẹ, gu mwẹ iye wẹ a da emwa na do vbe iran. Ọnii wẹ wa do khama o. Simi ya yi, o sunu yi. Lagẹ tie ma ni je mwẹ dẹghe ima. Simi ya yi. Ẹ o ma ni je mwẹ dẹghe ima. O sunu yi. Baba, o ghi ye mwẹ ta. Iyuẹ. Ni ọ khu uyinmwẹ kpa owa na rre. Ọ wa ga ne ọ ma biẹ nẹ, ne ọ rre emwi nọkpa. Ọni iyuẹ. Ẹhẹn. Iyuẹ na mu ekpe ọni mẹ gualọ wẹ ma emwi ne ọ nọ khian. Mẹ o. Ọ sẹ vberriọ ni. Erriọ hẹ, wẹ ne wa rre emwi ni, wa deghẹ iyeke. Ọ ma, italẹ mwẹ rrọọ. Wọn na, ugbẹn ugbẹn I khama mẹ nẹ nian. Ọ ghi zẹ ne uwẹ ma na khama imẹ kẹdẹ rre a dee. Wọn gha mu mwẹ baba, ma yọ ne a ya ta, ma ọni je mwẹ do gbe mwẹ, wọn vbe ne ọ họ ẹ. Ọ ma, italẹ mwẹ rrọọ. Iye vbọ na nene iyuẹ? Ọ rhie oko wa le. Ọ rhie oko wa. Ẹhẹn. Ọ wa zẹ egbe. Wẹ wẹ ya gha nọ ẹ. Mẹ bu ẹ rrie evba, ya ya lọghọ ẹ. Mẹ de khama ẹvbo wọ khama imẹ. Ẹhẹn, baba, mẹ gha khama ẹ. Otu u miẹn sa mi. Irun rrọọ ẹ. Ẹgbẹ ladian. Ẹ hama wẹ, mẹ hama wẹ o. Iya, ọmọ ma kia. Ọma, ọma. Okhuo na, ẹ o. Yosamede. Yosamede. Ufian sẹ yọ ni. Ufian sẹ yọ ni. Yosamede. Vbene uwẹ na gu wọ khu uyinmwẹ vbe owa na. La sẹ, avbe uyinmwẹ wa go ti mẹ ba, Yosamede, Yosamede, mẹ te ọ ma wu. Ọ ma sẹ, uyinmwẹ, avbe uyinmwẹ ma sẹ. Bọ ọ gha na rhie wẹ, wọ vbe owa na, ọ na khama ẹwu ma ẹkẹ kian nọ kian. A Yosamede. Ọ wa ukpe va gbalaka ọsẹ na, uyinmwẹ ike wa re vbe owa na. Ọ ma biẹ. Imẹ sẹ ne ọ mu ejo vbe mwẹ vbo. Kpe va. Wa khian, ọkpa ne ghi de, iwẹ ne ọkpa. Awa. Ọkpa. Kpe va gbalaka. Imẹ sẹ. Kpe va. Ukpe va sẹ ne ọ ma ma ya biẹ ghe salẹ be nọ a. Ọ sẹ gberra o. Ọ gberra. Ọ wa sẹ gberra. Uyinmwẹ. Ọ wẹ ne Osa ghẹ ku, ne ọ gha rrie ọghe okpia, ọ gha fọ rrie ọghe ota. Ibẹghe ni. Ghẹ gu ẹre khama wẹ, ibẹghe egbe ne u mu ne owa na. Deghẹ uwẹ ọ yan owa na o, mẹ ọ yan owa na o, ọ fẹ ne ima ru ẹre. Wọ na nian, owa ne imẹ yi ghi mẹ bọ, wa lu ẹtin ọkpa vbe ne imẹ ma na rẹn. Ma wẹ gba bọ, owa na, ma wẹ gba bọ. Wẹ mẹ te a kha emwi sẹ vbe owa na. U mu egbe o, ọ sẹ gu isẹ ne ọ gba nẹ. U mwẹ khama wẹ, ọ wẹ emwi ne ọ wegbe, a ya khu fi emwi ne ọ wegbe, a na ya ẹgbẹdẹ khu fi ogun na mẹ. Wa u dia khẹ mwẹ. U dia khẹ mwẹ vbe owa na. Emwi rhọkpa ne a khian. Uyinmwẹ kpa nẹ, ọ kpa nẹ. Ọ, ẹ wẹ egbe la owa na. Mẹ ya gualọ rhie rre. Ya gualọ rhie rre. Wẹ, ẹkẹ ne ọ wa wẹ ye ya rẹn. A khian. Ọvbokhan ni te imẹ khian ya rhie a die owa. Owa na guae. Owa na guae. Ẹ gu ni. Ọ ma sẹ gu isẹ ne ọ gba nẹ. Ẹ ma wẹ nu. I ma ugbẹn khian rhie usẹ gua otọ, a rhie unu ẹzẹ, daghe ne ọ kha ka ẹvbo owa na. Do wọ yan owa na, ọ mẹ gha rẹn. Ne I ka ye eke ne I rhie na rre nẹ, ya I rhie ne I do khuẹn yọ. Ẹ wu ni mẹ wẹ. Wa wu ta wẹ. I ka ye eke ne I rhie na rre nẹ. Wẹ ye owa khẹ mẹ dia, mẹ a khama uwẹ, owa na mẹ ọ yan owa na. Asẹ ne a ya ru, I ya talọ. Wọn, wẹ dia khẹ mẹ. Ọ wẹ ne ọ vbe kurhie rre, ọ vbe ghọghọ kurhie si ẹn. Uwẹ ku yin mẹ, odẹ ọkpa ju gbala. Otọ wẹ ima eva gha wẹ vbe asogho. Mẹ ghẹ tama uwẹ nẹ. Ẹvbo ma ru uyinmwẹ, ẹvbo ugbẹn ru uyinmwẹ. Wẹ rhie a die owa na nian. Ọ rhie ọghe ọta, ọ rhie ọghe ogie, ọ rhie ọghe afan. Ọ wẹ ne Osa ghẹ ku ne ọ ma, a gan tan, gan ne ọ ma biẹ. Wẹ ne ọ di ne ọ wẹ ku rre owa na. Mẹ gbe uki eha mẹ ke amwa ne uwẹ. Mẹ ke suẹn abiẹlẹ ne uwẹ. Wẹ ne ọ dee, ọ lẹ emwi wẹ uyinmwẹ. Wẹ ne ọ dee, mẹ vbe da kọkọ. A te ni te gbe te vbe gbọ vbe. Ọre. Ọre. Utu ọmwa ẹkpẹn ni wẹ wẹ. Keghi tuẹ mwẹ vbe owa na, uwọ, uwọ. Sokpan ọkpa ne ọ te gu uyinmwẹ iran te koko mwẹ vbe owa. Mẹ ghẹ mẹ te gu agan vbe ọse, ne agan gha mu, amọ vbe imẹ. Wa jọ owa. Owa ọdọ na, ẹ gua. Wa rre, wa rre owa. Wẹ, ya zẹ uwẹ ya khin ne ghere ne ovbi a gua. Ilakpa, ọmọ khan. A wa fian ya ra mwẹ. Uyinmwẹ! Uyinmwẹ! Iye mwẹ. Uyinmwẹ. Wo bọ kan ukpo ni wa ye yan wo. Sister, emwi rhọkpa. Gbọ vbọ emwi rhọkpa. I ghe gbe ya ukpo ni wa vẹ yan wẹ. Emwi rhọkpa. Gbọ sunu. Sister, emwi ọdafẹn mwẹ da mwẹ. Emwi ọdafẹn mwẹ wa kakabọ da mwẹ. I ma emwi ne I ru iye. I ma ru okhuo ne emwi da dẹ kene I ya rọnmwẹ, kene I ya la owa ne I ma ru emwi rhọkpa dẹ. Okhuo ni wa hate mwẹ, I ma emwi ne ọ si ẹe. Oh, erriọ iye ọdọ yi. Imẹ do tie uwẹ na do rri evbare, ọ wa miẹn wẹ musician wa de vbe uhunmwu vbe odọ nii. Wa miẹn wa kobe iran dọn ẹn fua ẹre. Iye mwẹ, erriọ iye, vbe uwẹ rrie owa nii, erha ọdafẹn wẹ ni ma, u si erha ọdafẹn wẹ vbe ẹvbo na. Ma miẹn ọghe iye ọdafẹn wẹ ni, I gban vbe khiakhiọ. Avbe iye mwẹ la, uwẹ ghi ye ghi rrọọ yan, ọ khẹke ne ima vbe wẹ a te ẹmwẹ ọkpa, a zẹ ọkpa la wowo vbe iye mwẹ, lele mwẹ, lele mwẹ, u do gha rri evbare. Mu, la vbe iye mwẹ, ghẹ iroyo, mu, la wowo, la rre, la owa ne u gia do gha rri evbare, iroyo la o, la o. Irẹn khuẹrhe, eu la o. Irẹn ọdọ, ọdafẹn wẹ gha ke Ẹdo rre nẹ, ẹhẹn, a ke Ẹdo rhie obọ ye ne I je je ni, odọ ghe obọ ẹre nọ, ọdafẹn wẹ rre nẹ. Mọ la o. Odiẹ ke ọdafẹn i je na duọ na na. Ọdafẹn wẹ a rre mudia i je duẹ. Mọ. Avbe iye mwẹ. La o. Mọ, gie a rri evbare na khian, mọ. Gie a rri evbare. Ẹhẹn, la o. La o. Osa ma kue ye khian yo. Ira ya mwẹ ya. La do kpẹ bọkọ. Wẹ wa hu emwi dan na to ghe ne u ha hua bẹghe ọmwa, suẹn ha hua rre. Aba wẹ ọhọn vba ghi muẹn. Lare Satuan, I ma khama unu ẹ khama erha wẹ ghi mẹ ọ khu uyinmwẹ fua. Vbọzẹ ihẹn na khama erha mwẹ? Vbọ ghi rre ọ ma miẹn ọvbokhan ovbi ẹre ikpẹdẹ ikpẹdẹ nẹ, ẹ i khama ẹre wẹ ọ khu ẹre fua. Ẹhẹn, ọ wẹ ne I ru. Emwi dan vbe wa. Ma bẹ uwa nian, ọvbokhan ovbi ẹre, okhuo ni khin. Okhuo ni khin ne uwẹ tie ọvbokhan ovbi ẹre, agan ni ne ọ ma ni. Ne ọ ma biẹ ni, ikpeva, ọ ma hanmwẹ ne ọ hiẹ kua, ọ ma otọ hanmwẹ ne a biẹ ladian. Ọre. Ye wọ tie agan. Fua nẹ nian. Salo hu vbe gbe. Iye. Agan ne ọ ma biẹ wẹ tie ẹre. Enu. Ye ye rre. Mẹ khu ẹ fua nẹ, wa khian ghi ru na. Osa ye ọmọ rre. 6 years ọ gbe vbe owa erha mwẹ, ọ ma biẹ. Iye biẹ. Wa tie agan ne ọ ma biẹ. Ọni vbe ẹghẹ ni. Ọ biẹ vbe akhuẹ. Vbe ẹghẹ na. Wa gha zẹ viẹ owa na. Ẹ vbe gbe la o. Owẹ, I khu ẹ fua nẹ na ye owẹ kpolo wọ lele, na kpolo ẹkua. I na kpolo ẹre. Ọ wa bu bẹn. Ẹkhuẹ mu wa mu gbe kẹn wu. Wẹ wu nian, ku wẹ kẹra wa salu vbe kẹn nian ghi khuẹ. Ovẹn a. Osamedia vbe rre khuẹ lele. Ovẹn a gualọ idagbo. Ovẹn a gualọ idagbo. Wa na ma khian rhie a ye vbe ọmwa wa vbe biẹ. Ovẹn a gualọ idagbo, ekhue mu esu vbe ẹghẹ ni. Wẹ khian ne uwẹ a rrie, wẹ khian mẹ lele uwẹ khian, ẹkẹ ne uwẹ rhirhi sẹ mẹ lele uwẹ, wẹ gberra mẹ uwẹ a khian. Wẹ a khian, u gberra mẹ kẹ. Iye. Wẹ rrie. Iye la, sẹ mwẹ ẹre, sẹ mwẹ ẹre, te I rinmwian, sẹ mwẹ ẹre. Sẹ mwẹ ne u gu mwẹ rrie ọvbokhan mwẹ a die owa. Iye mẹ ọvbokhan. Wẹ vbe ọkhua. Wẹ vbe ọkhua, Samẹdẹ. Agan ne u te do rhie dọmọ owa. Agan. Samẹdẹ. Samẹdẹ gu mwẹ miẹn wẹ. Samẹdẹ gu mwẹ su wẹ, Samẹdẹ su wẹ, baba. Na ọ te ye rinmwian. Ne a do gie kọ, ivbi ẹvbo na do aro itu, I do a gbe iye mwẹ. Na ọ te rinmwian. U rhie obọ yọ mwẹ kun rre. Rhie obọ yọ mwẹ kpọn rre. Samẹdẹ gbe vbe nọ. Iye mwẹ na khu emwi na yi. Direct wẹ mwẹ wẹ, ukhọ khan yọ wa rre. Ẹ? Agan. Ne ọ ma biẹ wa kpe va kpalaka olu. Ọ ghi wo rrie, ọ ghi wo rrie. Ọ gha rrie ghi gbe vbe izẹ wẹ te irẹn ya da mwẹ ko ma finish. Evba ghi rre owa, nọ ẹ. Iye mẹ rre owa kẹrriọ a dee nian. Ẹhẹn. Ọ kha ya mu ẹko ne ọ mu gbe egbe kẹ. Mẹ rhie okhuo vbe khọ wẹ nẹ. Iye I rhie, irẹn ni ya o. Vbe khọ wẹ nẹ. Iwe irẹn ni ya I rhie. Samẹdẹ la wa. Ah, iye, erha mẹ ma rhie okhuo ba wẹ, vbe na khu emwi na yi. Ibiẹlẹ nẹ, ẹ mọ bi wẹ nẹ. Iye, ọ ẹ mọ bi wẹ nẹ, Samẹdẹ. Ẹ mọ bi wẹ nẹ ne uwẹ a. Samẹdẹ, gbe mwẹ o. Iwe a te yi mẹ gbe, mẹ ma understand. Gbe mwẹ ne u yin mwẹ ọvbokhan wẹ. Ọkpa ne ọkpa nẹ, ẹ wẹ egbe la owa na. Iye ọ rre. Iye ọ rre, I khian mẹ ya rrie ẹre. Because owẹ erha mẹ mẹ rhie ẹre ya owa wẹ. Owẹ erha mẹ mẹ rhie ọvbokhan mwẹ yi ye, I rinmwian. Iye, I na wu emwi na yi. Iye, I na wu. Iye, la rinmwian. Wẹ gbe mẹ ne u yin mwẹ. Iye, la sẹ. Gbe mwẹ ne ọga ne u rhie. Gbe mwẹ ne ọga ne u rhie Samẹdẹ. Ọga ne u rhie, ne u rhie a do wa gbe mwẹ ne Samẹdẹ. Ẹ ghi biẹ, ku mọ ya wẹ winna. Ọ winna ye. Ẹ winna. U la wẹ. Mẹ, na winna, ọ winna, kpe fa gbara. Sister, sister, sister. Sister, Osu, sister. Sister, what who again? Sister, e brother mwẹ rre nẹ. Eh? Brother mwẹ ọ da wa rre na. Sokpan ọkpa nọ, iran vbe iye mwẹ wa gu ivbi owa. Iye mwẹ, ọ wẹ iye mwẹ a gu khu wẹ ye owa rre. Mudia, mudia. Ẹ mi here. Eh, mudia, mudia, mudia. You no understand. The brother no ni hin. Ọ wa na. Eh? Ọ da wa rre na. Iran vbe iye mwẹ họn owa, wẹ vbe iye mwẹ a gu khu wẹ ye owa rre. Ọ kẹkẹ ne ọ wa rhie iye mwẹ ya agbọn. Iran wa gu iran gbinna, wẹ wẹ do khama wẹ, aghọghọ, aghọghọ ikpa. Iye, iye. Samẹdẹ. Baba. Iye wa mwẹ. Ẹ nọ gha lele idu ẹkhọn ba. Emwi ne imẹ gha khẹ wẹ ne imẹ rre vbe unu wẹ, ọre nọ wẹ, ehe, wa ghe umu wa vbe iye uẹ nọ. Eh? Vbe ọre ne imẹ na khọ wẹ ne I ru unu ẹn, do mu uwa vbe iye uẹ nọ o, ne ọ ya khuọghọ khan o. Ọ yi mẹ zẹ egbe, vbe vberriọ, vbe kere imẹ a rhie ẹko igban vbe egbe iye uẹ. Baba, so wẹ gha ru imẹ rhie obọ yi imẹ ye eke ne ọ ya khuọghọ khin imẹ ye owa rre? Ah. A miẹn vberriọ. Baba. Eh? Erha uwẹ khuọghọ khin wẹ? Ẹ o. Iye imẹ gu wẹ rre owa. Ọ gu mwẹ rre owa, danmwehọ. Samẹdẹ, emwi ne ọ ma guẹn, a miẹn ibiẹka eso vberriọ. Iran gha da rhie okhuo, Iran a gualọ vbene iran ya khuọkhuo ni, de ẹmwẹ okhuo ni khan iran nẹ. Iran i do yi iye iran khuọkhuo ni. A do wẹ wa ghi iye iran, ọ ghi khuẹ enene okhuo. Ọ zẹ ne imẹ na wẹ imẹ gha ziẹn egbe. Ya ziẹn egbe ne u rre, ukpokpo na rre, u do ye unu ẹn khama wẹ, baba, I ma gie o. Vbene uwẹ i khama imẹ ne u ma gie na. Wẹ si mẹ si yuẹ. Ẹ o, baba, baba, I ma gie, I ma wa ẹre. I ma wa, I ma wẹ ne ọ khuo ọvbokhan mwẹ. Ọ ma, ọnise, ọ ma. Wẹ miẹn wa ke emwa na kpa nian. Ẹ? Mẹ bu ẹre rrie owa. Te a ya rrie ọvbokhan mwẹ werriegbe a die owa. Mẹ mẹ si a rre owa ne ọvbokhan mwẹ a rre ikue. Samẹde, ọvbokhan khọ gbe, ziẹn egbe. Wọn na, evẹn kirikiri, ude mwẹ dan, ọ gba khian. Wẹ wa ziẹn egbe. Wọn na, wẹ si ẹre nẹ. Ọ gha rrie owa. Wẹ si mẹ si yuẹ vbe owa na. Ugbẹn mẹ ghi họn ne vbe unu wẹ nian wẹ, u mu obọ vbe ne iyuẹ ya khuẹ uyinmwẹ vbe owa na. Iyuẹ dia khẹ mwẹ, ọ gbe rhie alẹ, I rhie alẹ nọ. Iran ọ yan owa na o, mẹ ọ yan owa na, I gha rẹn ne ọ khian ghi ya da gba buruku, ne a khian ya miẹn vbe uyinmwẹ. Wẹ ọ ma werriegbe a die owa na, mẹ i kpe ma khu iyuẹ vbe owa na. Ọ i gba sẹ owa na ni ma rhunmwuda a na miẹn wẹ I gha khian ọmọ evba khuẹ na, I na vbe nikaro. Ọmọ mẹ a sẹ owa na, ọkhuẹ a sẹ owa na. Ẹ gu imẹ gu iyuẹ vbe ne a na miẹn uyinmwẹ ma la owa na. Wẹ wa ziẹn egbe. Wẹ wa ziẹn egbe. Wẹ zẹdẹ, wẹ zẹdẹ oyi o. Wẹ si iyuẹ nẹ, si iyuẹ nẹ. Wẹ si ẹre ne imẹ. Ukpo ne irẹn vbe egbe kan mẹ vbe ne ọ de kan uyinmwẹ, ọ vbe vẹ nẹ. Wẹ wa rhie ghẹ, ne imẹ gha ro ne imẹ rọnmwẹ ọgua rre. Ẹhẹn, uwẹ baba ma wẹ ne iye mwẹ khuẹ, wẹ i khare na wẹ, ẹ uwẹ wẹ ne iyuẹ khuẹ. I ma gie, I ma gie baba. Talẹ mwẹ rọ, la owa. Baba, wẹ wẹ ne imẹ ye odọ. Ẹ i yo, ziẹn egbe. Mẹ wẹ ne u ziẹn egbe. Wẹ ziẹn egbe. Baba, wẹ ne ọ rhie ọvbokhan mwẹ gu mwẹ o. Ẹ, ọ gha rhie ẹre. Uwẹ eva gbe iyan, a ma na ghi lẹ, a ghi tọẹn. Ọ rhie ẹre, wẹ wa ziẹn egbe ke odurre. Ọ ma, baba. A wẹ ya. A wẹ irẹn, ikpe eva kẹkan wẹ ọghọghọ ma biẹ. Wẹ ne danmwẹ o. Okhuo na, ọ miẹn emwi ne ọ gualọ. Ẹmwẹ uyinmwẹ ọ khian kpe ma khu irẹn vbe owa na. Aye, sister. U ma rre owa nodẹ. I, Osato sẹ emwa na, ọ wa wa mwẹ rre nẹ. Ah, hey, I ma ti ghọghọ. I wa ghọghọ, I wa gbe viọ otọ rre nodẹ. Na, ẹ o, ovbi iye mwẹ rre owa o, ne ọ do ghe. Hey, sokpan. Uwẹ wa lele iye khọn vbe owa. Uwẹ okuo nọkhua wa rre owa iran. Ẹhẹn, de ne ọ wẹ vbọ? Ena wẹ ne vbe ya gu iye gbinna rhunmwuda mwẹ etẹn mwẹ, rhunmwuda iye te wẹ mwẹ. Ii, vbene ọ khọn wẹ, ọ khọn va ru. Ẹ? Vbene ọ khọn wẹ iye, ọ khọn va ru o. De ne ọ wẹ vbọ, wẹ bẹghe amẹ ne ọ bia. Ne ọ va ru. Ẹhẹn. Ẹ o, sister, ma work nian. Ọni emwi ne ọ gba. Ne iye ọdafẹn wẹ wa do da wẹ ni. Ọ khọn gbe wa na, wẹ rhuan mwẹ. Ehiẹn ne ọ dia dee, ọ ma he sẹ ne ọ sẹ evba. Ọ ma he rre. Ọ ma he rre. Abi mẹ ọ ya bu ẹre ru? Ọghọ ẹrọ. Ewu wa khian, wa i ta wa sẹ evba. Ewu. Gie gualọ wẹ rre. Ọ ma, sokpan, I hope you run away, a wa mwẹ rre nẹ, so. Ọ to mu mwẹ, iye gha wa mwẹ a rre. I ma ti ghọghọ o, Osanobua wẹ sẹ. Ah! Ne uwẹ na vbe họn ghẹ, ọ gu iye khọn, ne uwẹ ta nọ. Ma mu bọ ghọghọ yọ vbe nọ. Ọ, mẹ bọ ya gbe wa. Eh? Wẹ mẹ ghi ya wu wẹ ni ma. I wẹ lọghọ. Ọ ma ọ rhuan mwẹ. I gie wẹ o. Ah, ọ wa de okhuo ne ọ rhie ye obọ wọwọ khuẹ. Ọ gha wẹ o. Ọ ma. Samẹde. Baba. Mẹ ọ tie uwa kevbe iye uwa. Ẹmwẹ uyinmwẹ ne ọ rre vbe owa na ne iye uwa khuo, ne ọ ma ghi fo, ọ khẹke ne a miẹn otọ ẹmwẹ na. Samẹde, I ho ẹdẹ ni sẹ vberriọ nian, ẹ na wẹ ne I khama ruẹ. Wa ru, u ya rre ọvbokhan ne u rhie a die owa. Ẹsẹ ne a ma yọ ni emwi yi. Baba, u fian gbe yi. Owa na do wa rubọ yi yọ vbe. I ta nẹ ta nẹ, owa na. Iye, ọ wẹ erha mwẹ rhie ọvbokhan mwẹ dee, a wa wẹ. Ẹmwata. I mẹ obọ owa na rhie abọ o, okhuo owa vbe do, mẹ ta nẹ. Owa na, ẹ ọ rhie ẹre dee. Mẹ ọ yan owa na, mẹ ọ khẹ vbe sẹ owa na. Ẹsẹ te owa ne erha bọ ye yọ vbe, ọ rhie ẹre dee. Iye. Ta nẹ. E baba khama mẹ sẹ vberriọ ni wẹ 6 years. Ẹ wa ye oke biẹ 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 owa emwa na. De na 2 years kẹkan nẹ, ne ọ kha ne ọ gbe owa na khuẹ kpa. Ọkhuo mwẹ bi wẹ nẹ, na bi mọ bi wẹ. Uwa khama mwẹ gọ, edi okhuo na biẹ mwẹ. Ni wa, ẹ da okhuo na, ne u ya ye mwẹ, ne u ya gie mwẹ ma ye mwẹ. Yọ biọ, ye mwẹ ma. Yọ biọ, ni gbe iye dan nọ nuẹn. Samẹde, I de yi okhuo vbe, ọ bi wẹ nẹ na. Ọ gha imẹ, ọ wẹ na ku iye. Samẹde, I wu yin mẹ de owa na. I wẹ de, ẹ de, owa na. Owa na. Ẹ gha na mọ nọ de. Uwẹ ma, uwẹ ma owa na. Wẹ nọ de. Ẹ gha ghe gbe. Ẹ de. Iye, ọ gha tua gbe ne ma. Aha. Uwẹ ma kẹkẹ. Samẹde, asọn na ya wẹ ya, asọn na. Brother, tota, tota. Samẹde, emwi miẹn vbe evba ni. I ta ẹre, ta ẹre. Samẹde, mẹ ọ khẹke ne uwa ghe aro, mẹ ọ khẹ ne sẹ vbe owa na, mẹ ọ yan owa na. Ọre. Mẹ ọ biẹ, mẹ ọ ra, mẹ ọ yan owa na. A deghẹ I juẹ na wẹ uyinmwẹ ghẹ la owa na. Ọ wẹ irẹn ya wẹ irẹn miẹn wẹ ne ọ fi sẹ ya nọ ruẹ. Levba sẹ evba, ne a ya miẹn uyinmwẹ ma la owa na, I juẹ viẹ nọ ikpa. Egbe wa wo mwẹ, 2 years kẹkan. Igbe, ẹyẹ ya viẹ, ayẹ kẹ ne ima rhie lele. Emwi ọkpa rọ ne ima ya ke do biẹ. Igbefa, igbefa, igbe ẹre na tẹ nọ kẹ. Baba tẹ ne baba. Dari okhare. U ya rhie ẹre. Ne ọ wẹ ne u gu ẹdẹ ke kpa ne u ku do. Wẹ a ghi ma o. Wẹ si a. I khama wẹ nẹ, a dari okhare ne u rhie a die owa, kẹ ne wa yọ de. Sister Nyinmwẹ. Koyọ. Dọmọ, Pastor. Wa ye prayer for vbe church. Na vbe ghe wẹ, ọ vbe kẹkẹ ne do sẹ odọ wẹ, do ma rrie program ọgbẹe na. Meanwhile, uwu program gha, ne ima gha ye ni, Osanobua ke do reveal a revelation wẹ ma mwẹ, although it's not that clear, ọ ma wa clear vberriọ. But at least, kẹkẹ ni gu ẹre. Osanobua reveal ma mwẹ wẹ, emwi hia fẹ ne u la gberra vbe ugie ọmwẹ ruẹ na, ọ wẹ ọmwa ne ọ si ẹre, ọ wẹ ọmwa ne ọ sikẹ ruẹ kakabọ. Yeah, very close. Sokpan ma Ọ sikẹ mwẹ. Ọnii ne ọmwa ka obọ sikẹ ruẹ. Sokpan ọkpa ne ọ ma i wa lẹ fo vberriọ. De na vbe gbe ye ogbe rre, iye ọdafẹn ọnrẹn ọ sikẹ ọre sẹ. Hey, iye ọdafẹn ọnrẹn na je na. Pastor, imẹ emwi ne I ru ya wa mwẹ re. Imẹ emwi ne I ru okhuo na re. Imẹ ye obọ da ya mu ẹdẹ. Emwi ne a ru ni ye vbe I ru ne okhuo na. Ọ nu wa ya gbe lọghọ mwẹ vbe iran na. Meanwhile, let me tell you, ọ ma wa clear vberriọ wẹ iye ọdafẹn ruẹ nọ, ima kha wẹ irẹn nọ. Pastor, iye ọdafẹn ruẹ nọ. Emwi de wa ọ wa. Wa mu yo mu ẹre. Emwi ne ọ rre evba, my sister, ọ wẹ wa wẹ fasting and prayer. Imẹ ta kọmwakọmwa ne ọ i rrọọ lọghọ ọmwa ne ima je vbe ogie owa na. Emwẹ mwẹ a ya rẹn. Ẹ ye wa wẹ wa vbe iye mwẹ. Ẹ ye wa wẹ wa rhunmwuda I ma mu sẹ gie mwẹ rhọkpa. Akua. Madam, ẹ wẹ bọ ye. Wa wẹ fasting and prayer for good 7 days. Dry one. Iye okhuo ne okhuo ne ọ gualọ mu ẹvbo ni, pastor. Pastor, la wo wo. Ọhọn gha wa ye fasting and prayer. Ya wẹ rhunmwuda egbe ne iye na guọ mwẹ nẹ. Ah, sister, ya wẹ, de 7 days fasting and prayer, vbe agbọn ni khian. Mẹ ni mẹ la gbera kẹdẹ ra de. Pastor, ya wẹ, la wo wo, problem i rrọọ. Mẹ ma bọ vbọ ni. Vbene I ta ẹmwa, 7 days fasting, ẹ wo kpa wẹ. Mẹ a vbe a wo mẹ vbe church. Wẹ sẹ, pastor. Join in prayer. Wẹ sẹ, sir. Wẹ sẹ. Emwi ne ọ rre evba wẹ, mẹ a wa vbe a sa mẹ ye olokun iye mwẹ ne ọ wu sẹ a. God forbid that. Emwi ne ọ rre evba, gia nẹ erhunmwu ke miẹn wẹ. Esther. Yeah. Run a call. Call sister. Wẹ la ẹguẹ, ne ima na rre owa kẹrriọ a dee, ọnii ọ sẹ ne avbe emwi afẹfẹ ne ọ sunu na sunu. Ma, mẹ rre nẹ na. La wa sẹ owa gu iye guan. Wẹ guan, yi mọ vbe. A wẹ na tie rre, ọghe ọmwa tie rre. Erriọ nọ, sister. Kpa wẹ ọkpa ni, wa mwẹ mẹ eva na kpa ni, iye mwẹ wa wu sẹ na, I ho ne emwi a sunu da, emọ sunu da. Ẹghẹ egbe sunu. Wa gu iye uwa guan, gu iye ọde. Erha mwẹ gu ẹre guan. Honey. Baby. Vbọzẹ u ma na rre do miẹn mwẹ? Rhunmwuda, a do khama mẹ sẹ vberriọ ne uwẹ, ọ si ikpẹdẹ nẹ ne uwẹ ke a rre ẹvbo na. Ha? Ọ tọn do khama mwẹ wu rre. Unu wa rre owa vberriọ, ma do nẹ mwẹ. Honey, ẹgui, ima vbe ra, ima wa i dọlọ owa yi. A gha bu iye mwẹ guan, so that ne ọ sunu ne wẹ egbe sunu gha rre. Ma la o. Sala ẹgue, wọn ya bọe, ke ma ẹsẹ nọ. La wa nu viọ wẹ nu dia, ẹ ma. Ọ wa lele uẹ vberriọ. Ọ, amẹ nọ. Mo kọ wẹ do aro wa. Ẹ ma gha re do ato, sister. Miss you. Ẹ di mẹ miss you, my dad. Wẹ ya viọ wẹ nu dia rrie owa. Sir, wẹ lele wẹ ya gba. My darling. Come, sister. Ovbi mwẹ ghẹ uyinmwẹ. Ya rinmwian ruẹ ovbi mwẹ, ne u la wowo, la emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ gha mwẹ wo, ye obọ gbe ekhọe. Erriọ miẹn ọre, erriọ miẹn ovbi mwẹ. Wa wẹ ne u ghẹ ena hia fẹfẹfẹ, a wa hẹ vbe ọwọdọ. A i la ọwọdọ nẹ, ini na ya fẹ, a miẹn ne a na do ya zẹrẹ vbe akhuẹ wẹ erriọ avbe ọnọna. A ma na miẹn na ya vbe ọwọdọ, a miẹn emwi ya zẹrẹ. Vbe ọna nian, u ziengbe. Wọn, a na ye ẹmwẹ ọdọ nọ, a ghi ya viọ emwi hia, ne u la ọ, ya bọ ọvbokhan mwẹ vbe emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ ru. Baba, mẹ gui, ẹ ti mẹ gui, mẹ gui yeye vbe hẹn gui ba. Sokpan I ma emwi ne I ru ye, iye ma ba ẹdẹ wẹ mwẹ yeye. Ughe nian, ne ọ dia de ne I ya sẹ owa na. Ọ ma ba ya unu ma ghe mwẹ. Ya ku etu ẹkẹ ẹkhuẹn niẹn. Egbe ya wa gu mwẹ, I ma emwi ne I yan ru. Ghẹ ọvbokhan khọ gbe. Wẹ a wẹ ne uwẹ ghe emwi ne okhuo ni ru, u ke do gbe ẹwa, u gie ẹre ne ekhọe. Wẹ wa si ẹre ne ọ duọghẹ, ọ ghi ye ne wẹ sọ ni ya ne imẹ. Ne ọ gha wẹ ivbi fi, ẹzọ ẹ, wẹ a wẹ ne uwẹ gha ru ye emwi ne irẹn ru, wẹ ru emwi rhọkpa. Wẹ wa si ẹre, de vbene ọ mwẹ ẹtin sẹ, ne ọ na mẹ ẹtin lele ima ya khọ. Ẹ ẹtin. Ọhanmwẹ, mẹ ma na rre owa kẹrẹ a dee, ọnii ọse ne ọ na ghi sunu. I na rre Ẹdo nọ, mẹ rre nẹ nian, ẹ vbe gbe sunu. Ne u la o, ne u ya bọ ẹ, ẹ mẹ ẹtin sunu. Ọghe erriọ odiọn agbukpe eva ni, erriọ agbukpe eha nẹ na, ne ọ ya gọghe ọvbokhan mwẹ. Wẹ sẹ ne iran, vbene egbe ima ye. Ẹ o, ẹyẹn lọgbagbe fo nọ. Ovbi mẹ, ẹghẹ na rrọọ ban dẹ nọ ne ọ ya gualọ iwinna na wẹ te uwa vbe erriọ ọkpa kẹdẹ ra dee. Ọ ẹkpẹ ne ọ kinmwi, irẹn ne ọ mẹ ẹtin ru. Obi mẹ ye rrie. Ọbọ mọ rrie, he took my hand. Sato, sirri ni ẹ na ya zaghere ni, a wẹ una i. I wẹ ni si yọ sẹ bẹkẹ na ba. Wo ru si yọ na zagha ighogho, ighogho vbe ya. Ẹ, ọ ma vberriọ, nene zẹ hẹn ka na. Eri ugele ni zẹ ya la. Ugela. Kpọnmwẹ wa wiẹ. Bọzọ hẹnẹ ibia wo. Ah? Ah. Kọye. Tu egbe uẹ. Tu wa wi. Ima le evbare. Anya evbare. Ilizẹ. Anya zẹ, izẹ ni mẹ khian ya bi nu wa e. Evbare ne agbọn ya khian e. Ne agbọn ya nọ khin. Uko ni mẹ. A wẹ na le evbare. Mẹ ma gha mu uwẹ werriegbe la oko ni mẹ na. Lare, uyinmwẹ wa tie wẹ. Mẹ ma gha mu uwẹ a. Iye o. Sato amwẹ. Mẹ ma mu uwẹ gia gan werriegbe la mẹ oko ni le evbare. Sato amwẹ. Mẹ ma gha mu uwẹ, lare wẹ, uyinmwẹ, ọ wẹ a tie wẹ. Mẹ ma ka khama wẹ uyinmwẹ ne u khama ọdafẹn. Ne ọ da stove nuẹn ne u ya le evbare vbe corner. Sato, ọ kpaegbe. Yẹgẹ. Iye. Kpaegbe. Evbare ne agbọn ya khian e na. Egbe vbe gha ji hian ga ya khuọnmwẹ. A ma ji hian ga ya khuọnmwẹ. Ibiẹ, u ma ghi mọ biẹ Sato. Ọ ma sẹ ne uwa ya biẹ. Wa wẹ ku, wẹ ku rre. Uwa re, wa ti ye egbe vbe ẹghẹ uwa. Kpaegbe, kpaegbe. Gbẹdọ, efe ni ya biẹ Sato. Kpaegbe. Ima wẹ gba lele ẹ. Lele, lele. Ikimiọ, i wa kpaegbe gu ẹmwẹ ye ke wẹ. Ugbe. Iye. Ọghe, ọghe, ti, ti, ti. Olisa ye wọ, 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 Olisa. Ikimiọ. Ah. Imi wa. Ọmọ bi ẹ, ọ sa rhie ọmọ rre. Ye wẹ na hu emwi, ne ye suẹn yi. Ọ rhie evba ọhẹ ye. Ah. Wa mu ẹ. Ya, efi wẹ gbegbe kẹ. Iwu a wa ladian vbe eki vini. Iye nu nẹ ma o, ẹ ye mẹ o. Ah, ọ sa rhie ọmọ rre, wẹ na hu emwi. Lakonu igba ke wẹ na. Lakonu. Sẹmi ẹ, sẹmi ẹ, ah. Iye enu nẹ, ẹ ye mẹ o, enu nẹ ma o. Ikimiọ sọ tu ame. Uyinmwẹ, vbọ sunu yi? Vbọ gbe yi? Gu mwẹ guan, wa na viẹ, vbọ gbe, vbọ sunu yi? Osato gha le vbe uko ni. Ivbi na bu mwẹ na nọ, u mwẹ ye uko ni rre. Ọ wẹ ne u deport mwẹ vbe so vbe imẹ ne I ya le evbare. Iye mwẹ na tie mwẹ aga, iye mwẹ aga. Iye mwẹ na vbe, ọni iye mwẹ. Ọnise, ọnise, ọnise. Iye mwẹ na vbe suẹn nẹ. Ọ ma la ọnise, a i viẹ ma, ya gu baba guan. Osanobua. Osanobua. Osanobua ne ọ rhie ọmọ ne ọmwa. Ọnise, a i viẹ ma, ta ni ma, ọnise. Mẹ vbe ni ru iye o. Viẹ ya gu baba guan ma. Eh? Ọnise ma, ọnise. Baba. Igho iye mwẹ vbe suẹn. Iye. Iye mwẹ vbe suẹn nẹ. Ọ vbe suẹn. Ghe ọvbokhan mwẹ uyinmwẹ wa viẹ ban vbe iko ede. I do vba vbe zẹkẹ evba ni ọ viẹ na, ọ sunu. Ọ wẹ iye mwẹ wẹ ne irẹn rhie obọ kan emwi rhọkpa vbe owa emwa na. Ọ wẹ ne ima ya de pot ọghe ima, ne ima de stove ne ima ya le evbare. Ọni iye uwẹ. Ẹ, wẹ ne ima ni de stove ọghe mwẹ ne ima ya le evbare. Ọ na vbe a tie aga ne ọ ma biẹ. Ah, okhuo na ghi ya mwẹ mwẹ a? Hàn? Te iye uwẹ na tie ne iran mwẹ mwẹ a? Baba, imẹ da vbe ye udu ya wẹ mwẹ ọmọ. Ah. Ẹ, ọ ma, emwi ne ọ sunu sia yi, ya tobọ mwẹ do gu ẹre guan. Wọn na. Ye vbene ọ ta ye, ovbi iye na ke owa ọdọ do a tama iye, wẹ vbe miẹn ru egbe ni ẹvbo na, iye gha kue a. Sẹ wẹ ne ọvbokhan ghẹ viẹ, ẹ ne u ya lele ẹgbagba mwẹ sia yi. Egbe ọ kan, egbe ne ọ kọ lo ikamada ne ọ kan ima rẹn, ima egbe ne ọ kan. Baba, wẹ gu ọvbokhan wẹ guan, gu ọvbokhan wẹ guan o. Ya gu ẹre guan. Ya gu ẹre guan, wọn. Ma baba. Wẹ ne ọvbokhan ghẹ viẹ. Ee, okhuo na ghi ya mwẹ mwẹ a? Vbe a mobọ mu yọ ghẹ na? Nene iye uwẹ, ne ọ ma na nọ ye, a deghẹ ovbi irẹn na ọmọ ọdọ, ọmọ ọdọ, ovbi iran na do a khama ẹvbo owa wẹ ghe ne iye owa ẹvbo irẹn, iye uwẹ gha ghọghọ yọ. Ee, ọ ma. Sato avbe, oye, iyama. Uzo wẹ ne ghi rrie owu ma, vbọ sunu? Ija. Ẹ wa ẹ vbe miẹn uwẹ yẹghẹ. Wa mu mwẹ o, ma ni do do fa mu uwẹ. Wa wẹ na ẹdẹdẹ gbe gbina, gbina, gbina. Ah, ma ni do do gbe ma, ọ si ẹre ne ima na rre. Ẹdẹdẹ gbe gbina, gbina, wa gbina owa na. Aha, ma wẹ iran gbina owa na. Dọmwa ne ọ ma vbe ẹvbo na wẹ, owa na gbina, gbina, a wa gbina vbe owa na. Ọ si ẹre ima na rre, ma ni do do fa mu. Na very precious to me, ọ si ẹre. Gbina, gbina, iran gbina owa, owa ma. Erriọ iran khama ruẹ. Erriọ iran ta ẹvbo ya ruẹ. Khama ruẹ. Mẹ wa rẹn, I bẹbẹ ghe wẹ, I ju ẹre owa na wẹ ne I giẹgiẹ a dee ne I do tama ruẹ, ne I do gu ruẹ vbe kukere. Ọ si ẹre na rre. I wẹ ne uwa khama ruẹ. Kẹ I wa ẹko khama ruẹ. Ma rẹn rhie owa ima, mẹ vbe rhie ọghuẹ. Rhunmwuda, obọ na kpe obọ na, obọ na kpe obọ na. Mẹ te iran rhie owa wẹ, wẹ vbe rre. Ọni emwi ni. Ọ ma vbe sẹ vbe, ẹ ma vbe rre na. Then I na khama Juliet nọ dẹ wẹ, I ma miẹn okede ra, wa rre. Ọ vbe rre na, ẹ ti dodo. Election ni ya wẹ ne ima suẹn. Tama erha ni dẹ. Aye, election. Election ye vbe rrọọ. I wa mianmian, ẹdẹdẹ vbe mwẹ, ẹmwẹ. Te I wẹ tu mianmian, ọ si ẹ. Ai, ai. U je emwi rhọkpa rre. Election. Ọni ma fo nẹ ni. Ọ ma fo. Oh. Dọe, tama erha, tama iye uẹ, rhunmwuda avbe teacher ni de do ma ma emwi, iran rre next week. Next week, iran rre do ma ma emwi. Yo, Osa wẹ si o, erha mwẹ a rre kpa ya khama ẹn. Ya suẹn, dede ne iran suẹn, ẹ next month. Next week. Next week. Next week. Ya suẹn. Wẹ sẹ, ọna ya khama wẹ. Yeah. Samẹde. Baba. Wo vbe sunu na? Baba, wẹ, ọghe ọvbokhan mwẹ ya rẹn. Ọ gẹta si bi nẹ, I wa vbe do aro, mẹ ma rẹn ne ọ ghi vbe sunu. Rhunmwuda mẹ do vbe ghẹ ẹre, ne I ye vbe na complain, ẹ vbe rẹn ruẹn. Wa gele do ghẹ na, 2 years ọkpa wa gba na, ọ wa gba na. Ọ ma biẹ. Ọ ma vbe khama mwẹ vbe ẹdẹ ọkpa wẹ, ọni, I gualọ period ọghẹe, I ma miẹn, ne I vbe wo ke gbe ọmọ vbe la oghe. Eh? Samẹdẹ. Baba, na wẹ ne I vbe bu wẹ rre, I do a vbe miẹn eke eso vbe khian ghe na, mẹ ke na vbe ghe emwi yọ, baba. Samẹdẹ. Baba. Ọvbokhan khọ gbe. Samẹdẹ, ukpẹ eva ma i sẹ ne uwa ya kpẹ yi, wẹ ọvbokhan ma bẹghe Osanobua nọ. Ukpẹ eva ma sẹ. Samẹdẹ, emwi ọkpa ne ọ rrọọ ma gberra agbọn na, imẹ eso rrọọ, kpigbe, kpugie, I ye zẹ egbe. Ẹdẹ gha rrie otọ ẹnrẹn ye do biẹ. A i do uwu ẹmwẹ ọmọ, ẹmwẹ ọmọ ẹre na na wẹ ẹtiẹntiẹn iran ya duẹ. Osanobua ọ rhie ọmọ rre, da ọ rhie ọkpa ẹrọ ne ọ wẹ ẹtin bu iran egbe yan ye do uwu ẹmwẹ ọmọ. Wa mu ukpa mu werriẹ ghẹ a na gba okoto. Nene iye uwẹ ne ọ kpa ke nene ọvbokhan na nian, ikpe iran gbalaka. Ọ do ya biẹ mwẹ, I ke zẹ egbe. I wa mwẹ ya ku biẹlẹ fian ọmọ nẹ, I na zẹ egbe. Emwi ọkpa ni ọnii kọ yọ rre. Ẹmwẹ ọtẹn yọ wẹ na ya gualọ ọmọ odaro ọbo ra, avbe eke ne a na wẹ iran okhuo ọmọ nọ mwa. Rhunmwuda agbọn Osa, I do vbe biẹ nene ọmọ nẹ. Ọmọ nẹ vbe do khian ọmọ na, I vbe zẹ igho lele khian, a vbe do gha hi, akpa wa iran zẹ egbe. Gu mwẹ khama wẹ, ọmọ emwi na ye ẹtin vbe iwegbe, a i do uwu ẹmwẹ ọmọ. Osanobua ọ rhie ọmọ nọ mwa. Osa sẹ ẹre, a wa zẹ egbe khẹ ẹghẹ Osa. Ẹ na miẹn ugbẹn eso keke gha rre, ọmwa gha biẹ do a tie ẹghẹ Osa sẹ ẹre. Ẹmwata nọ, baba. Ma ni khian na. Wa vbe do ghẹ nian, ọmọ ẹre na na kpan kọ ọmwa, nene ọvbokhan na nian, vbene ijuẹ ya kpan kan. Ugbẹn eso ọmọ ọghe te rre vbọ ni, ukpankan mwẹ ni ne ọ ya ro yo ni, ọmọ ẹre. Izẹgbe uwa mwẹ, wọn, wa zin egbe mọ. Ẹgie emwi rhọkpa rrọọ ọyọn wẹ ya kpova na ma ẹghọn. La zẹgiẹ, zẹgiẹ, zẹgiẹ. Rhunmwuda wẹ, ọ khẹke ma do vba ọtuẹn vbe ọdafẹn owa. Very important. Abe mwẹ. Ẹ o, lare. Ẹhẹn. Pastor, come. Mo khian, mo gbe. Ya. All right. Ẹ rọ wa khian rre rọ. Ah, sister! Sister, sister! Sister, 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 guess, guess, guess. Vbọ vbe ru na? Sister. Mi gho mu. Guess. Guess, sister. Boyfriend mwẹ. Ọ wẹ ihe nọ, ọ wẹ ihe nọ, ọ wẹ. Ghẹ, ọ wẹ ne I wa rrie owa nian, ne I ya khama ẹgbẹ mwẹ, ghi iran do miẹn iran. Sister, hey, sister, wẹ sẹ ghi a la wọ dọ o. Ghẹ, sister, a vbe negotiate ọna o. Wa zukpan su ebi mwẹ. Ẹ o, kẹkun, ẹ wa wo kẹkun. Ọga. So ya go me so. Agbe, gbe ne ọ viọ wẹ yan otọ rẹ guẹ o. Iye vbe imẹ wa rre agbọn. Ẹ uwẹ mẹ wa sinmwi, ka sinmwi ọkpa, da ogu, ke do sẹ uwẹ gbe. Wa gbe yo gbere. Avọ, irẹn dẹ nẹ dẹrriọ. Gun mẹ ye na. I rhie ru ye, ọ gele wa vbe sẹ ẹdẹ nẹ dẹrriọ. I na vbe wẹ a she ebi, ya wu kẹkun, na gha gbe, na gha yan akọn. Ẹdẹ nẹ dẹrriọ. Ọ wẹ mẹ vbe wa she ebi lele irẹn. Gbẹ ne ovbi ọkhan kherhe, I ka sinmwi ọkpa, ọ ma dia agbọn ya before uwẹ, then mẹ wa viọ obọ kua khara, wẹ gele dugie ọnrẹn ni vbe ẹdẹ, ọ ma, uwẹ, ọ ma ọyẹn. Wẹ aghọghọ, wẹ ne ọ sẹ oduma mwẹ werriegbe. Rẹn ẹdẹ nẹ dẹrriọ. Sokpan, ẹ ne uwa ru, ne a na miẹn wẹẹ, a gha ru ẹse ne uwa nẹ, a i ye ya kpọnmwẹ. Ii, ye mẹ ikhuẹdo, ne a gha ru na nẹ, ọ ya kpọnmwẹ pastor ne ọ tota ghẹ o. Wẹ si ji mwẹ ne ogie. Ọma. Wẹ si ji. Ewu kha vberriọ. Wẹ si ji. Wẹ si ji. Emwi ne I wẹ ne u rhie rre, u ghi rhie ẹre. Ne I wa rre rre banban. U gha rhie rre nẹ, wẹ sẹ ne I kẹ ya ne imẹ. Irẹn ghi gha ru. Ọ ma, mẹ wa rhie tota, ọvbokhan kherhe, ọ wa sẹ do gie wọn, do a gbe yo gbere. Gbugbe vbene ọ ma rẹn egbe ẹre. Wẹ sẹ je, ya wo vbene u kha. Ọ ma. Wẹ sẹ je. Vbe agbọn na. Ah, lọghọ o. Wa ta kpẹ je, jare, jare. Erhuhai. Kọyọ. Iyan je mwẹ ni je, jare, jare. Emwi ne I wẹ ne u rhie rre. Oi. Vbe je. Ọjọ na nẹ. I wẹ ne odẹ wa kie ẹvbo rre. Ọ ma rẹn. Lahọ, I ma na rẹn vbe ọmọ obọ vbe owa ni. Jare, jare, je mwẹ. Iran rre agbọn, iran dẹdẹ wẹ du gie ọmwẹ. Uwa wẹ nẹ, u sẹ ne I ke ra nẹ. Je lahọ. Tuabọ yọ. A miẹn ọmọ vbe iyeke ẹyẹn, a wua. Vbene u hae, erriọ a wua. Jare, jare. A miẹn vbene I ke a desẹ ruẹ. Ọ mu ẹre rre. Je gie obọ kẹ o. Gie obọ kẹ. Wẹ sẹ je. Ya sẹ owa. Lahọ. Ẹmwata. Iwu vbe je la o, mẹ ghe ọ de vberriọ o. Bọbọ, uhunmwu ọkhian wa viọ egbe. Iudazi. Rhunmwuda mẹ la o. Agele o. Iri iran kha wa gele. Sister. Emwi ni je mẹ, emwi mẹ, otiti ẹ bun gbe. Wẹ ti hiọn ghi ọba zẹ mu ẹyin wẹ na. Ah! Mẹ ghe ọ de vbe yan vbe je na o. Iri avbe miẹn a. Ẹ i vbe wu mwẹ wẹ sẹ. Wẹ nọ di mẹ vbọ. Wa gha ru oku nẹ, wa dizi ọba dizi ghẹ. Enọ ghi do a ku uwa ne u ladian. Ẹ, wa la, wa la vbe iye, emwi ne uwẹ do da vbe iyuẹ ra na do da wẹ wa ghọghọ yọ. Ẹ o, tuni rhie mẹ, mẹ, mẹ. U ghọghọ. Ye, ma, wa na ya miẹn zẹ ovbi iyuẹ, akpa wu mẹ wẹ dan wọn da. Ẹ ne vbe ya na ghe wẹ na, iran hiọ wẹ vbe otọ. Mẹ. Mẹ, la vbe je mẹ. Hey! Ẹ mẹ, mẹ otiti ọghẹ bun gbe. Ẹ o, lare nọ wẹ. Ikpọvbọ Osanobua ma ko wẹ a mu ma ọ da ni ya bẹ gbe wa. Iran do eghan ye emwi ne ima ku mẹ. Uhunmwu gbe wẹ khian wa viọ egbe. Ẹvbo na, ẹ te ne vbe ke na ru sẹ nu wẹ. Wẹ, a wọ wẹ. Ba da dia wo koko na gu mwẹ. I rhie ẹzẹ vbe ọmọ. Iran ma vbe mwẹ ne okhuo, iran je vbe viọ eva. I, ọ wa kpe ma ọ da ni a, kherhe ke yo vbe do gbo khian wa. U dọn ẹn. Wẹ. Unu wa rhie ima ẹvbo, unu wa rhie ima ẹvbo, unu wa rhie. Wẹ. Mẹ ghe ọ de vbe yan. U yan fi ẹgogo vbe ẹvbo na. Hey! Ya ke suẹn yin mẹ na fi je. Iwu bi je bi. Ẹdẹ nu ka uri obi odo yọ ọbọ. Mọmẹ. Rhie gha. Otiti bun gbe. Ọ rua yi. Awa ma vbe wẹ. Imẹ ko ma biẹ, ọ ma biẹ, ọ ma biẹ, ma ghi ẹvbo ẹvbo. Mẹ gbe ukpe ha gbalaka, I ma ya mwa. Egbe ọkọ vbe. Mọ si ena je, mọ si amẹ ne ọ gba do, la ruan mẹ. Eni ma, agbọn Osanobua wẹ, a miẹn otọ emwi hia fẹ ne ọ sunu ye owa ẹre. Baba na nian, ya ro ni ne uwa ya, ne uwa ye obọ ya gu ekhọe, ne uwa vbe ya obọ da ẹre. Uwa mwẹ la. Rhunmwuda wẹ, ọmwa kpa mu obọ rre agbọn na. Ẹ ma ta. Na ru emwi a be ni. Zẹ na wẹ, ya rẹn uwa, uwa ga mwẹ ya obọ da ẹre. Wa wa duẹ na, ọ zẹ na, wẹ. Ọtẹn mwẹ ghẹ uyinmwẹ, lahọ ọtuẹn ẹre. Emwi kemwi ne ọ rhirhi ruẹ, u ye obọ ya gu ekhọe. Wa, da wẹ ovbi ruẹ ne ọ mu yọ vbe. Wẹ okhuo, iyayi wẹ mu egbe nẹ ne uwa rhie tabo wẹ. Kakabọ, kakabọ, kakabọ. Da wẹ, u gha ye sia ne esu ne esu guọlọ vbọ, ẹ khian ye wẹ. Uhunmwu a? Kakabọ. Lare, igaji, ne na kpọmọ ne u gbalọ rhan nẹ. Ọghọ ni vbe Osanobua rhan nọ kpẹre. Ọ miẹn ọmọ biẹ ke ma kpa yan. Wẹ vbo? Nene esu ne ọ ru ẹgbe, emwa ma na wa fan nọ, a vbe mu ẹre rria. Ya lele wẹ. Wa wa diguẹ na va lele. Pastor! Uhunmwu a? Oh, wẹ sẹ, pastor, wẹ sẹ. Ẹ bu imọ wẹ nẹ. Emwi ọkpa nọ rre evba, a deliver ẹre ye emwa, rhunmwuda u gha deliver ẹre ye emwa, emwi ya fẹfẹ ne uwa deliver ye egbe ẹre, ọ gha rre vbe ọdọ alọ vbe emwa ne ọ rre owa. A wa ẹre ne ọ ba, a wa ẹre ne ediọn ni ka o. Wa gha wa deliver, ọ rhie rrie church wẹ. Emwi ya fẹfẹ ne ọ ku ne ọ bu ẹre ni, wa deliver ye emwa banna, ọdọ alọ vbe emwa ne ọ rre evba. Gie ya lọghọ vbe church wẹ. A wẹ nọ. A wa. Ẹ o. I ma nọ. Ẹ ma fan nọ. Rhunmwuda wẹ, e church ne ọ ghe ọgbọn ẹre nọ. Ya fan nọ ye ma pastor, pa, ya fan nọ ye ma. Wẹ, mẹ gbe na diguẹ. Ẹ o, ẹ ma. Wẹ, uwẹ ye ru giagia yọ egbe rre. Ẹ ma, ẹ ma. Ya, ẹ ma Musa. Na tọn abi mwẹ. Uvi. Ẹ họn ni tie ẹse, tie họn. Ẹni yẹrẹ vbọ. Ọni, ẹgui, ima vbe ra, ima wa. Ọni, ye, a yi du wẹ mọmọ la, ẹghẹ Osa sẹ, ọ rhie ọmọ rre. Action! Iye ghi vbe fi guẹla. Ọ ma sọkpa, I hope you run never wa vbe. Ah, kakabọ. Iye wẹ almost the same. Ọre. I ma ti ghọghọ no dia de. Hey, wa ghọghọ. Wẹ. Ọre. Gẹ lọ ghi, ọ ghi je ni vbe concern, you just want her to know that it's that money. Gẹ lọ ghi je ni, je ni, ah, ọ ma mẹ na, nene na, ọ ma miẹn nọ guẹ guan, all those kind of parables. Action. Utuọmwa ẹkhuẹn ni, uwẹwẹ. Uwẹwẹ vbe ọgọrọ tu asọn nọ wẹ asọn la bogun wẹ. Sokpan ọkpa ro te gu uyinmwẹ. Sorry o, that thing no work. Kọ ye kọ. Ẹhẹn. Utuọmwa ẹkhuẹn ni. Ọ, igba jọla nọ murisa, murisa rẹ. Iye la o, iye la o, wo, wo. No, you be me. Okay, there me. Oji rua o. Oh, yeah, from there, from there. I'm not laughing. Put it back. And shoot. Still rolling. Action. Okay, call. Kpogi, comot for there. Yogi. Leave there. Action. Ah, this thing dey take me off character, abeg. Sato ame. Ne ma khama wẹ ne uwẹ khama erha wẹ. Excuse me, wẹ. Erha wa wẹ emwi da. Okay. Vbọzẹ ihẹn na khama erha mwẹ? Vbe erha mwẹ rrie owa nodẹ. I'm sorry. Vbọzẹ ihẹn na khama erha mwẹ? Okay. Call it. Action. Iwe. No dey make me mind dey fly again, abeg. Let's see. Yeah, let's go. Action. Take am again. Ma te mu egbe so. Ma te mu egbe so. Ma de ri ma kue. Take it easy. All right, let's go. Speak. Action. Brother, mẹ rre ne sokpakpa nọ, iran vbe iye mwẹ wa gui vbe owa. Sorry. ma, ọ sẹ odẹ. Ẹ, wẹ ni etọ ni. Action. Wẹ sẹ je, ya ru vbene u khare o. Wẹ sẹ je. Mẹ a ra gbọn vbe. Come back. No be you. Na she. Go, go, man, go, go back. Man, go back. Wẹ sẹ odẹ. Yes, yes. All right. Oh, yeah, pick it up on there. Action. Tama erha, tama iye, rhunmwuda next week, avbe teacher ni do a ma, ni, sorry. A miẹn ọmọ vbe iyeke ye. Sẹ je. Mọ ta. Wẹ sẹ. Make that statement once. A miẹn ọmọ vbe iyeke ye. Ẹ, vbene kia hian de sẹ vbo. Action.